Pamiarsa, pemerintah pusat sampun nadosang pamungkahan makatah genah wisata miwah pusat perbelanjaan antuk ngwatesin pengunjung 50%. Kawijakan inucap taler kasanggra becik pemerintah Kota Denpasar. Yadiastun asapunika, krama kapatutang disiplin protokol kesehatan. Pemerintah sampun nadosang pamungkahan makatah genah wisata miwah pusat perbelanjaan antuk ngwatesin pengunjung wantah 50%. Kawijakan inucap taler kasanggra becik samian angga. Ngeninin pamungkahan pusat perbelanjaan miwah DTW, pemerintah Kota Denpasar ngicén apresiasi kawijakan punika ri sajeroning digelisang panglimbakan ekonomi Kota Denpasar tur Provinsi Bali. Indik pawatesan pengunjung 50%, pengelola pusat perbelanjaan miwah objek wisata kaptiang nabdabin becik uger-uger inucap, sapisanan ngejantenang pamargin prokes sida mamargi becik. Wali Kota taler mastikayang nedunang tim yustisi antuk nyelehin pamargin prokes pengunjung. Wali Kota Denpasar mapangapti majeng krama mangdane disiplin nelebang prokes ring serahinanipun, sapisanan pinaka utsaha ngwantu pemerintah sajeroning digelis nglimbakang ekonomi. Kami berterima kasih ini ada pembukaan. Tentu kita akan berharap juga kepada masyarakat karena ini harapan baru agar masyarakatnya juga melaksanakan protokol kesehatan yang ketat sehingga jangan sampai dibuka ini yang muncul masalah baru, nanti kita akan lama menunggunya. Tentu ada peluang ini, kita harus seluruh stakeholder yang ada di Kota Denpasar ini harus kita membangun, membentuk protokol kesehatan yang ketat sehingga ini bisa berjalan dan harapan kita terus bisa berkembang, meningkat untuk pemulihan ekonomi. Nyelehin pangrauh pengunjung ring mall wiadin genah wisata, Wali Kota Denpasar ngejantenang sayaga maprakanti sareng pengelola mall, indik nyarengang tim yustisi, anggen nureksain turmaning kawantu aplikasi Peduli Lindungi sane sampun madaging indikator sane kabuatang. Riasa, Bali TV.